se nos da f de x igual a x a la potencia de 3 seno x, y se nos pide que encontremos f' de x usando diferenciación logarítmica. Comencemos por reemplazar f de x por y escribe la función dada como, y es igual a x a la potencia de 3 seno x. A continuación, tomaremos el logaritmo natural de ambos lados de la ecuación. Y ahora, podemos ampliar el lado derecho de la ecuación usando la propiedad de potencia de los logaritmos, que es logaritmo natural de x a la potencia de y igual a y por log natural x, lo que indica que lo natural log de x a la potencia de 3 seno x es igual a 3 seno x por log natural x. Esto nos da la ecuación, logaritmo natural y es igual, de nuevo, 3 seno x veces log natural x. Para el siguiente paso, vamos a diferenciar ambos lados de la ecuación con respecto a x. Y ahora diferenciando ambos lados de la ecuación, empezando por la izquierda, porque tenemos una función de y, necesitamos aplicar la regla de la cadena. Y, por lo tanto, tenemos un factor adicional de d barra de x. La derivada del registro natural y con respecto a x es igual a 1 dividido por y por d barra de x. En el lado derecho, necesitamos aplicar la regla de diferenciación del producto. Y, por lo tanto, la derivada es igual a la primera función de 3 seno x veces la derivada de la segunda función. Y la derivada del logaritmo natural x con respecto a x es 1 dividido por x. Y luego tenemos más la segunda función de log natural x por el derivada de la primera función. Y la derivada de 3 seno x con respecto a x es 3 coseno x. Vamos a ver si podemos simplificarlo. Tenemos 1 dividido por y veces d barra de x es igual a 3 seno x dividido equals 3 sin x divided by... por x y, a continuación, más. Vamos a escribir esto como 3 coseno x registro natural x. Y ahora, tenemos que resolver la ecuación para d barra de x multiplicando ambos lados de la ecuación por y. A la izquierda, y por 1 dividido por y es 1 veces d barra de x es d barra de x. Tenemos d barra de x igual, a la derecha, tenemos y por 3 seno x dividido por x más 3 coseno x logaritmo natural x. Pero queremos la derivada en términos de solo x, no x e y. Por lo tanto, ahora reemplazamos y con la función original. Recuerde, y es igual a x a la potencia de 3 seno x, lo que nos da d barra de x igual a x a la potencia de 3 seno x veces el cantidad 3 seno x dividido por x más 3 coseno x registro natural x. Y ahora sigamos adelante y reemplace d barra de x por f' de x, ya que eso es lo que pedía la pregunta. Tenemos f' de x igual, sigamos adelante y factorizamos el mayor factor común de 3 entre paréntesis y escribe la derivada final funciona como 3 veces x a la potencia de 3 seno x. Y luego multiplicado por la cantidad seno x dividido por x más coseno x por log natural x. Sin x times natural log x. Espero que te haya resultado útil.